السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ntsina humzingarani hakuu ha ukanganya ndro aduhazi. Resa riswali djumwa, Mwenyezi Mungu adjo rikubali sha ibada raifanya. Zimi pvanu nimwambiyeni ndrongoo zadjiri, ili mzidjuwe, ili heyina mndru yazambiye mwananya, ha upole, ha mastehi na adabu. Ndo uka nge djihundrao ya ukaya si wa Komoro, reka ngawe na carte de séjour, reka ngawe na nationalité ya Shifarantsa, reka ubaliya nationalité ya Canada, reka ubaliya hayina nationalité Mkomori adjo ibaliya. Eka ngolawa harumwa ye daula ya Tanzanie, eka ngolawa harumwa ye aéroport ya Dar es Salaam, hwenda hayina ntsi kutsuenda Komoro, ngotrundwa namna ikao mdru ngwambo ya laitani kuntu turaba. Ngandza usisi rirenge ze ndrongoo zinu ha upole, ha mastehi na adabu. Rizindza zauze ukaya mi ya mwandzo woyi ngamwengo woyi. Sontsi piya ngaripashiyao. Hayina mdru yaroha pvanu yende Dar es Salaam, yapvo hatrendeza mdzadze wahe iho, au shemedji wahe, au ye mwana hahe, halawa Komori, ngondo ya mwingare iho. Ridjihundru. Ngasina mwana mummi Pvembeni. Harenge mdzadze hahe halawa Pvembeni. Na mdrumme hahe wabaliya mdzadze hadja hafanyiwa opération. Ye mwana wahalawa hunu, yende. Hende habakiya na mdzadze hahe, hafanyiwa opération hata havuku. Hesa hapvulwe mapasima, apva wakati wa wezi wangu djo shinda adjiyeze, e mwana hamba ukaya, bo mdza, tsihwesa mbwamana, e mdrumme wangu ngudjo ubaliya uredjeze Komori, mi amredjei Paris, mi ngare wana. Hawaswili harimwa ye terrain ya Dar es Salaam, hapvimi, hanikiwa ze carte d'embarquement, haka harange Qatar, apvo ngena correspondance Doha. Hahe apvo djwene mdru ya Dar es Salaam, mdru hapvo djudo pvanu holela mapolisi. Ye mwana mwi Pvembeni ula haonesa utungu, esha atsongeza ya tsura te vol, hauzisiwa ze stishahada za ukangu ya Shifarantsa. Hende hata hauzisiwa ye carte bancaire. Mimi nahima nimrongozaoni pvanu. Tsiwaswili, tsipvimi. Tsinikwa ze carte d'embarquement. Tsiwaswili, mi ngamina carte de séjour, mi tsi ndo wadi ngozidziha. Tsi hantsi passeport ne carte de séjour, yo ni mdru akawe hantsi, ni sauro hawo. E polisi hadjuse matso hanangalia, haangalia carte de séjour, haitria harumwa ye machine. Hanamba uka, monsieur, tsundzuha mbapvi. Tsisundzuha. Tsihale tsono majeshi waili ngwadjao. Wadja wanirenge wanitria fukoni. Wanambia ukaya, engawe na kartasi yonesa uka uka Farantsa. Tsamba amina, tsitowe permis de conduire. Tsamba inu tsihundru ngasina maha 40, tsihundru 81. Shindi sha ndru lonisho tsamba amina, inu shamba sécurité sociale, tsitowa. Wanusa engawe na carte Mastercard au Visa, tsamba ntsina. Ayi. Wakati ula, Mnyezi Mngu hafuru rahima hansisiza, tsitowa carte kume. Randzi 2010, 11. Hauka mimi, mwanashama wahe shama ihu shahe ma journaliste warongoao lugha ya Shifarantsa, wahana shama shawo harumwa ulemengu. E haina ntsi irongoao Shifarantsa, yambwao Union de la Presse Francophone. Tsitowa ze carte zila zandisa 2010 hata zidondo 2021. Bahi pvo ne presse, wakati ula, mwanajeshi mdzima namba uka apvo ngaridjo uhambia. Hauka, eruha embe simu namba uka, we journaliste ngudjo enda Zambie. Inu hatuwa ya lapvo ntsi dju hanyu, yatrilwa mhono ne ambassadeur wa hanyu pvanu, ya uka haina mkomori udjo pvira pvanu, rimtunde ngapvo ridjo wazia. Tsendo tunda tsihundru ngasina mwananyasi Mohoro. Hendo andza pashiye ya howa, hama nde ya djana. Hadjo tera, hapvimi, hahundre majeshi. He hantsi passeport ya Shifarantsa, wo Mfarantsa, namwishiye. Hataabishiwa hata kadjapashiye avion. Hende hauno e compagnie hamba tsira tsi e vol yahanyu. Wala hamba ngolipvo 180 euros, ngaridjo hupvahiza maudu djumwa. Hatowa ze 180 euros, zo pia ngamdjuwao ka mndru ulipva pénalité, parce que tsi nde ratsongeza warate. Halipve 180 euros, wamconfirmé vendredi. Hapviri hende vendredi, leo ya ntswa nane. Hapvi imi hanikwa ze carte d'embarquement, haheya. Wamba, monsieur, kakudja rionesa alama uka ngo kontsi Farantsa. Wakati ula, hamba dje, mi Mfarantsa, ngamwendo hatru. Harenge portable pvala, ngamdjuwa uka za aéroport apvaha ngizo na wifi, ngamwandzo nambe ze ndrongo zinu mzirambuwe. Harenge portable pvala, hatsahe téléphone ya ambassade de France, ilo Tanzanie. Ze ntsi nkuu, yo mna taliki, wo ukana permanence, 24 heures sur 24, hapara, wala wadjusa. Eza djiri ndi, mi raiya Mfarantsa, sha tsizalwa Komori. Tsidja hunu tera djana tsiudziwa. Tsidja hunu ankado pviri tsami djumwa tsiudziwa. Pvahe ola ulo ambassade hamba ukaya, ewa nike wawe téléphone riwarongoze. Pvahamba mtsote mikiro, ndo ishiya pva uwishiya. Hata mikiro. Wala wazini zini, hukaya olo ambassade de France, hamba ukaya namriscanner ye passeport yahahe, au mrere numéro, ngaridjo mconfirmer na pvahe ka ini passeport yo ya kweli au ya ndrabo. Wala wamzinisa pvala hata apvo wa Komori, harate vol ye djumwa. Yaho harate, ye djumwa harate. Wo mohoro, sha tsi mpaka nimbumbele dzina. Halafu wakati ula. Hadjuhe mfomontsi. Hadjuhe mfomontsi. Mi ngamdjoka pasha mfomontsi. Emndru nakana na mwone, hapasha mfomontsi wende Komori. Mimi mpasha mfomontsi, pvo masihu. Tsihelele bwana ola. Tsimwambo ke mkudja pashiya. Hamba bo wada zari hundra. Pvanu ngamdjiyo siberi hunu, niscanner passeport yahangu, wakati ladhimishwa no ambassadeur de France, nipvehe na barua yaheza nihundra randze yahowa. Apvo nge, zo ndrongo ndraru. Kapvatsi hari, tsimwambia nukazi nihundru, mimi tsidjo katsi lazwa iho kangu mwishao tsikana mba séjour. Apvo tsidjo katsi lazwa iho. Apvo nge bo wa Komori, ze ndrongo zingandzo rizirenge ndro. Hauka inu udjwanda iho, kana udjulo ka weye handza sirikali, weye ureme sirikali. Ndapvo usabuze. Enu udjwanda iho. Enu udjwanda iho. Kapvatsi mndru ulawa Farantsa pvanu, hwendo matembezi Tanzania. Ndapvo usabuze. Haina mndru ende iho hapvo atrendeza mndru iho. Ngapvo miraya yambwao Kariakoo na Mnazi Mmoja. Yo hama ndapvo wamba La Courneuve na Aubervilliers. Kuna undja msihirini, pvatsina upvira na Mkomori. Kuna hwenda restaurant, pvatsina upvira na Mkomori. Wala kwadjenda wafanyi biashara, wala watsobaliya wawade wende wawangaliye. Apvo nge, ewa danu rimisaba nirisa yenu mwindi. Ngapvo ndrongo ndraru ya ladhimu risifanye bo wa Komori. Nge ladhimu rendo ambassade ya Tanzania hauka uwandzani watru. Wao nde majirani, wao ndo wananyasi, neralile riwambe umswiba unu, ngaridjoka wotsi ndo warenge hatuwa. E mwandzo rifanyedje baada izo karinde riwaono, nge ladhimu wo. Riro mihono mapvoshoni hatru. Ngamzambo. Eni wauza kofia oze, eni wauza shati oze. Rifanye délégation pvanu nindje Tanzania. Nerambiwo wa daula ya Tanzania ukaya, ngaridjo uka ngaribihwa na nyi tsi nde sababu yo. Nyi ndo waduza tu. Rilawa pvo rindjo ambassade de France walo wa Farantsa, uka ngamwishiya. E mwananyasi Mhoro. Kadja pashiya ho, kadja pashiya djumwa. Ehe. Ye wewe, roha pvanu apvaha nde ngwanga lumndru ala mtsanga dju. Bo lumtsanga dju nurambuwao. Kapvatsi mndru djo kari, we handze yezi, au we wirema. Sha ngodjo amba ale itani, yapvo ka ngondo iho, ngandzo ubaliye livret de famille, ubaliye ze quittance de loyer, ubaliye ze justificatif zahaho. Yo nde mana kweye ndrongo inu ngandzo rirenge ha umakinifu. Mndru yatsitiye na ubihanya. Ba kapvatsi police de l'air et de frontière, sontsi piya ngaripashiyao. Ye ulo na séjour yenda ruwasi ngu pashiyo, ye toto ye passeport ne carte de séjour. Kadja paro uso djumwa. Ndapvo usabuzi. Eni aéroport wahenda we uzisi. Ba hata nga mahala. E Mfarantsa yetso yantse passeport ba. Eka mathalani, tsi ndo adjina ngwa una tuhuma udja hamba nga una carte d'identité ya inu. Ndo atowa. Apvo nge adho bo wa Komori. Yo nde mana na mhabilo msiri hula kanga wa mndwandzo mndrongozeni. Ndjamwimisani pvanu ha shari, ndjamwimisani ha upvwa sheo, ndjamwimisani ha uhutumu mndru. Sha ye notisi yende, wandru wa wari hakikisha. Wa ukaya idja pvanu, ila Moroni, idja itrilwa mhono ne ambassadeur. Apvo nge ishele, kamwishiya, rihabiluka ngandzo rifanye délégation. Ba humkini, ye ambassade ya Tanzanie ngwadjo rikubalia. Warilahiki. Humkini. Itso hale, mfumo djao, sha karitsu ambe date. Idjo mkinishiha, rewatsaha ukaya ngarandzo rende Tanzanie. Ehunu ngamwendo mwarende ngarendu wa affaires étrangères ya hanyu. Mwende mwatsahe sirikali ya wamnikane amri inu waitowe. Ha ukaya, e lapitali ya Aga Khan, kapvatsi fuko, utsodjo undra, kapvatsi étage. Samahani. Kapvatsi étage utsodjo undra mkomori. Ra mndru mme ra mndru mshe. Eka hwende Muhimbili, yo nde lapitali nkuu. Kapvatsi service, utsodjo undra mkomori. Enga mdjuwa shaka utseza ni washinde. Tsenda hata tsiwatowa mhono wangu unu. Tsamba kanga mwana, nutsi opéré Muhimbili Hospital. Tsiwambia hata docteur yani opéré. Tsitowe passeport, tsiwamba kana mangaliye ze visa, ze kado na ndjia hunu. Dernier voyage tsindjia hunu, o mwezi wa janvier wa huma hunu. Tsambi, ça fait 7 mois, tsi bitire djei. Hunu tsidja hunu janvier, hamwade. Hala Komori hadja tsidja tsimwimiliya hasuwani. Tsidja hunu, nidja none mwade wahangu, yapashiye samedi. Na hapvo mi mndru wa siasa, sha ndjadja hunu wa siasa. Tsika obligé niwambiye, ndjadja hunu wa siasa. Hauka hatru kapvatsi unono, ya alama tsa inu. Mimi tsika ufanya opération, tsi ufanya hunu. Tsitowe mafoto. Bahe opvanu waka usisimwa, ndapvo natowe mafoto, waone lopitali ya hao, kaya hakika kweli tsi opéré wayi. Apvo nge adho, adho bo wa Komori. Ngamkazo yapvo. Na humtsahani samaha ba nganya ndro aduhazi. Rilawo djumwani. Eshele karidja rimila mze Mwamadi pvandru mwamba uka kwishiya. Ngarandzo uke harumwa délégation rende Tanzanie. Tsidjwamba iwuno mndru narende. Eka ridja ruwono bo mze. Ba ngo shiwe mwana hangu ibe mbeli. Esha mtsongeza ya mvukisha. Mtsumu bwaleti. Sha inde mndru mwe mbeli pvanu ngudjo enda tunde ngudjo djuwe mwana wu. Esha mvukisha henda hata usoka enga wene carte ya haho. Ili nyi wangaliyao Facebook, mrentsi ye bataani. Nyi wangaliyao Facebook na mrentsi ye bataani, rihime. Ba, Allah, Allah, uwa Komori pia washindiya, wanu kabisa sa, ushini waribadiliya he corona, donc ena mndru mwane ngondo Tanzanie. Ehe, ye kasi sirilo Farantsa rendo re wangaliye karibadiliwa, mndru ngende tulongu, ya bori hundru indi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngamumshukuriyoni na utosa ze wadji inyu tukufu. Wo wakati mwahima mwanishiliya, apvo nge, ngando mwadjiprépare. Ba humkini mredjeyi pvanu djumwa djao, nimwambe ukani ula msafara, ngarufanyao siku kadha, na ngalazimu rifanye délégation ya wandru 10, wandru 15, ndje mtowe ze mali zahanyu, mtowe ze fidiya zahanyu. Ndizo rafanya 2001, bo wa Komori. Hauka 2001, ngamweshelea ule kafala kaure masiri, rifanya délégation ya tsuka ntsashi, rende rika uhifadhi wana hatru wa kasiri, watsidjoremwa. Apvo nge ngelazimu apvandre rahifadhi, unono waho wandru zatru walo Komori, washetelea Tanzanie, rihifadhi, si ridjo henda rewangaliya, ritsende ndo tulwa ze nguo, ho aéroport ya Tanzanie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, shukran, Mwenyezi Mungu akubariki. Jawabu nari ni kwa Fatiha rangu rombe Mwenyezi Mungu ze ndrongoo zinu zibadiliye. Ohandza Mwenyezi Mungu. آمين. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. آمين. اللهم يا ميسر كل عسير، آمين، يسر علينا كل عسير. آمين. فتيسير العسير عليك يسير. آمين. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. آمين. حاجاتنا إليك كثير. آمين. وأنت عالم بها بصير وخبير. آمين. اللهم ما قضيت لنا من أمر فاجعل عاقبته رشدا. آمين. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله. Mna commentaire yapvo djumwa le swala ilo. Wodjo shindo fanya mna commentaire djumwa le swala la wadjani ya la mabara. Kapvatsi ndrongoo zindji ndo kaya pvo ye. Ama ndeli ridjuwao, kaya ye Tanzania ho ngasina wandru wendji. Awa mrongoa Kiswahili hau? Kama tuna, watu wanajua kwamba Tanzania tuna familia nyingi huko. Sasa watu wanakwenda Tanzania kwa kwenda kuwaona jamaa zao. Wengine wanakwenda katika kutafuta nini, wagonjwa, kufanya madawa katika hospitali. Kwa hivyo, mambo kama haya yako Tanzania ni mambo mazito kabisa. Sasa tunataka watu wa ambasadi ya wa Tanzania na ambasadi wa nani, wa Faransa walio huko Tanzania na huku ndo hivyo hivyo, watafute mambo ya kusahilisha Watanzania, Wakomoro wanaojikuta kule Dar es Salaam, kwa kuwa wagonjwa wote wanakwenda huko. Basi ndo taarifa tunataka kuambia serikali ya Komoro iwache mambo ya kufanya mabaya wananchi. Mambo ya siasa ni mbali, mambo ya ugonjwa ni mbali. Merci. Vipi, namnaje unaweza kuzungumza Wakomoro walio hapa French kama hiyo ni delegation, ile delegation inaanza kwenda kule? Wewe uko pamoja na hiyo delegation? Mi sijui kwa nitakwenda au sitokwenda. Lakini mambo nataka kusema kwamba Komoro tuache kila kitu si siasa tu. Yako maesha, wako watu wengi wanasoma huko, sisi tuna familia zetu huko, tunataka kwenda kuwaona, kuwatizama, halafu haipatikani kila wakati, mambo yanachanganyishiwa hapa, siasa na mambo ya kwenda kuona jamaa huko Tanzania. Ndo hivyo hivyo. Jambo gani unaweza kutemegea katika ile serikali ya Tanzania? Jambo gani unaweza kueleza? Sisi tunajua kuwa serikali ya Tanzania kabla Magufuli na sasa hivi Mama Samia ni watu wanaopenda ujamaa, wanaopenda wananchi na mambo ya maendeleo ya wananchi. Sasa hivi mambo ya kisiasa haya ya Komoro na mambo ya siasa ya Tanzania mbali mbali, lakini sisi ni wananchi tu basi. Basi mimi nahutajia hao watu wa siasa wakubwa kutafuta njia itoweza kusahilisha maisha wa Komoro. Sisi ni ndugu, kama wanajua, tumechanganya damu, wa Tanzania, wa Komoro na watu wote walio katika bara la Afrika. Basi mambo kama haya nataka rais Mkomoro na rais Mtanzania watofautishe, siasa mbali, ugonjwa ni mbali. Kama mtu yuko mgonjwa, yeye haitakiwi kama yeye mtu wa siasa au si mtu wa siasa. Mgonjwa ni mgonjwa. Basi mambo ya kisiasa yasichanganyiwa na wagonjwa na watu wanaotaka kwenda kutizama familia zao huko Tanzania. Basi, tumeelewana, eh? Tunashukuria ndugu yetu mpendwa, tunashukuria. Nafikiri kuwa ile sehemu yako, ile risala yako imeshafika vizuri, maana niko na watu wengi hapa wanaritizama, wanaona, wanaushukuria tena sawa sawa ile mambo yako unazungumza hapa. Tunashukuria sana. Kwa heri. Asante, shukran. Yo risala ndjema yambe, hayi. Mwanama Limshinda, huono eza djiri pvanu za wadani yazamba pvanu, yazamba udjumwa ye juzi République, yadja yazamba pvanu, ngwambio djo wa Komoro walo hunu Farantsa, ke délégation ngendao. Nge lazima wa Komoro washuhulihe. Washuhulihe wafanye délégation, wende ba wende maesha hatru. Sika kapvatsi mndru djana Dar es Salaam, kapvatsi nono. E ulo iho, lazima mndru ale hunu ende yamwangalie izo zadjiri. Kati mndru afanye délégation wende. Kapvatsi ndrongo izo ndizo, parce que nde maesha, kapvatsi mndru djana lopitali pvanu Dar es Salaam. Marhaba. Napvo ngamfikiri ukaya pvanu yene yaho wadjo nda raone ambassade de Tanzania hunu Paris. Risari mbeshe baruwa, ye convocation, isari kubalia, ye rendez-vous ngiyo ye mfumtsanu. E yaho. Ardjo nda ramnike baruwa yinu rimwambie uka ngaridjo kandza nde Tanzania. Mwana, mbaba hatru Muhamadi, swala djali inu ngilo muhimu hakuu, o wade wahatru. Ngilo muhimu hakuu, haukaya pvanu sontsi piya, rambiwa pvanu rolo na Mfarantsa, rolo na séjour, piya wandru wao piya ngwao harumwa tabu. Hauka o fitina unu ulana président Mkomori, ngamdjo subutu nizambe. Weshiyo, ngamdjo subutu nizambe. Ukaza ndrongo zinu zilaya wana président Mkomori. Ewa. Apvo ngeye, kapvatsi mzaha lelo. Marhaba. Ewa. Marhaba mi. Namdufu. Assalamu alaikum. Ngafikiri ukaya hwishe discours pvanda mwana, mwananyasi wa dani, ya itekeleza pvanu. Tsikandza niuzise mna ndrongo mdzima ukaya ngawe Paris. Naam. Ngasina wade watru walo Komori, walo Tanzania, parce que El Maarouf ngiyo Tanzanie. Apva, Sarlo Leon ngiyo Tanzanie. Wasiya hindrini, harumwa délégation kangi ndawo, ngawe tayari no msafara, wenda Dar es Salaam, hau ngodjo ka wakili mndru. Ado wakili mndru sha ngodjuo ka, salamu alaikum, utengo djitukufu mwisha weze ndrongo. Ngarkozao, tsena ngarkozao, na pvwake huruma yaho wa Komori, na pvwake huruma yaho wa Komori. Baba neni rarwa wa kartsongorwa waridja Komori. Heni rarwa wa kartsongorwa waridja Komori, wa wade. Baada kapvatsi lopitali Komori. Kartsongo warwa warenda harumwa ze ntsi majirani. Sa yo rende hata ritino ringa ya ukale woruduke hamanga ndrongo ndaro tsulo ze nguo hondziani, yo hatwari ndziro. Na mkeradhi, na mkeradhi, mrangalie ka pvanu ngamritabisha zo roho. Na mkeradhi, baba ngamritabisha zo roho. Tsena na mkeradhi, mrangalie baba pvanu. Si nde djamaa, si ndo wa Komori kamili. Si ndo wa Komori kamili, basi na ufahamu. Mtsifanye ndrongo dja izo, parce que izo hatwari yaho wa Komori. Tsidjao, tsena tsidjao, ngarilaniyo ze ndrongo za rende ha izo, ka iyo tsi ya fudhwali. Tsena ngarizilaniyo hadjiku, ndo, ka iyo tsi ya fudhwali. Na mkeradhi. Mkeradhi. Hauka pvanu nge ngapvo lopitali, apvo basi wade wahatru, watsitodoka Komori. Sha leo rangu rende hata ngari wabaliya, orenda harumwa ze ntsi majirani. Iyo ndrongo ndziro. Mkeradhi, muhauwe ze ndrongo izo, mtsidje mtabishe wa Komori, walo pvondze. Hauka apvo ngamritabishao sisi rilo pvondze. Ngamritabishao sisi rilo pvondze, na mkeradhi wado ukana baraka. Ye kutsu amini ukaya wandru eni le gouvernement ya Ngazidja inu walo Farantsa pvanu, walo no wade wahawo walo Tanzania, kutsu amini ukaya ngapvo djo buha wandru washangira wezi inu, wandjari mwezi wadjo henda iho, mkinisha maudu wende, wanu wandru washangira wezi ya hanyu iyo. Ngapvo wadjo henda iho maudu, eka mdjo karadhi wandru wawo, wandru wazingaro watsulo ze nguo, kamna ukaradhi. Hauka yapvo mwa mwenzi, yo tsori mwa mwandziwo, kapvatsi udjuo ye uyengwe sirikali, kapvatsi udjuo ye utsuyenge sirikali. Heni udjo enda yapvo, yo tsodjo enda atsulo ze nguo, yapvo kapvatsi badi. Yapvo yo hatwari ndziro mwaritiya harumwa si wa Komori. Heni mahala tsodjo enda ronesiwa taraha mfu. Heni mahala tsodjo enda ronesiwa taraha mfu. Kamratsi wado ukana baraka. Kamratsi raka ampe. Raka ampe harumwa entsi yahatru. Raka na mbasheo harumwa entsi yahatru. Ba iyo tsi sheo izo mfanyao. Yapvo kapvatsi hata mbasheo etso kayontsi. Na mziye, tsena na mziye, hadjiku. Yoka na mziye, ba iyo tsi afudhwali. Mtsodo enda moritso ze nguo, mtsodo one hakasi tsi indru. Yo ndrongo mdziro halisi. Tsikaza apvo kwezi. Marahaba mendji yapvo ngiapvo nyi wananyasi mkaurishiliya mpartage video no hamwindji ngammono nani ze commentaire zahanyu ngamdjuo kamdjivi wano nondo. Ngarikazo kifu pvanu ridjo msiri na wala Corneve, ridja rundu bahati ye Ahmed Wadani Mahmoud, président wa parti Refined, akaurirongoza pvanu, akaka msafara, iho Dar es Salaam, hazienshi, haziono, sha kadja korongoa ndrongo za kiparti, sha karongoa kayi mwana raiya Mkomori, nguhabili, rwandru washangira wezi ya Azali, rwatso hishangiriya, rihime hadjidzima, hauka ilopitali El Maarouf, ngiyo Tanzania, na yapvo ipolisi kwatsutsaha djuwe tiketi ya ushangiriya na utsushangiriya, apvo ngapvo ridjo mba mungu délégation ya wandru 10, wandru 20, na wandru 30 ridjo kaenda, ike ngarumbo Mwenyezi Mungu ke wandru washangira wezi ya Azali, wake mwengoni mwao, inshallah taala. Amina, apvo ngapvo rimnikoni bahati ndjema, na shukra, na upartage video inu, na uhabonesha ni hanyu inu, bari mwambiani ukana djumla ya pia ridjo mwambiani, ngarikazo kifu pvanu, rimwambiani ukaya djumwa ndjema ya inshallah taala, ngasi Place de la République dimanche inshallah taala, ngarumbo Mwenyezi Mungu ronani hangu haraki. Marhaba, asante, shukra. Marhaba sana.